Narsarsuup Kangerlussuullu qulimiguulinnut mittarfinngortinneqarnissaannut Demokraatit siulittaasuata noqqaassuteqarnera nunaqarfinni taakkunani aqutsisut siulittaasuisa akuerisinnaanngilaat. Oqallinneq taanna assut akueriminaatikkaluarpoq. Radioavisimi piffissat aallakaatitsiffiusut allanngortinneqarnerat pillugit aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuumi perorsaasut ilinniarsimasut 106 sulisorineqartussaasut 42 amigaatigineqarput. Ilinniarsimasunillu atorfinitsitsiniarneq ajornartorsiutaasoq kommunimiit oqaatigineqarpoq. Una kommuni illoqarfinni sisamani nunaqarfinnilu arfineq-pingasuusuni katillugit 33-nik meeraaqqeriveqarpoq meeqqeriveqarlunilu. Sulisussaaleqippulli. Det er rigtig svært at rekruttere pædagoger i øjeblikket. Perorsaasunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsiniarneq ukiuni arlaqartunik ajornarpoq. Tamannalu nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaavoq. Uanga nammineq nalilissagukku perorsaasutut ilinniarsimasut ikippallaarput. Imaluunniit ilinniarsimasut meeqqeriviit avataani sulipput. Kommuneqarfik Sermersuumi perorsaasut ilinniarsimasut affaasa tungaanut amerlassusillit amigaatigineqarput. Sulisussarsiortoqartaraluarpoq, angusaqarfiuvallaarnerli ajorpoq. Der er meget få ansøgere til vores Atorfinikkusullutik qinnuteqartut ikittuararsuusarput, naak initalinnik neqeroortaraluartugut. Maani Nuummi perorsaasunik ilinniarsimasunik amigaateqarneq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Meeraaqqerivinni, meeqqerivinnilu ilinniarsimanngitsunik sulisussaaleqineq aamma atuuppoq. Udfordringen er i øjeblikket, at de simpelthen ikke, altså, der findes simpelthen ikke folk. Sulisussaqannginneq unaminarnerpaavoq. Sulisoqarpugut ullormiit ullormut suliffimminnit soraartartut, allanik suliffissaqalernertik pissutigalugu. Illoqarfimmi maani suliffissaaleqisut ikinneranni meeqqerivinni sulisussaqarniarnikkut unaminartorsiorpugut. Anaanaq meeqqerivimmiittuutilik ataasinngormat ima oqarpoq. Paarsisoqarniarnikkut ajornartorsiungaatsiarpugut, allaat ilaannikkut ernerput inini marluusuni sulisoq ataasiinnaasoq iseraluaraangatta takusinnaagaangatsigu naamik paarineqarsinnaanavianngitsoq suliffitsinnut nassartariaqartarparpullu ilaanni. Kommunimiillu tamanna paasilluarneqarpoq. Selvfølgelig kan jeg forstå, at der er forældre. Paasisinnaalluarpara angajoqqaaq naammagittaalliormat. Aamma assigiinngitsunik iliuuseqarsimagaluarput ajornartorsiut qaangerniarlugu. Pikkorissaasoqartaraluartoq ajornartorsiut annikillinngilaq. Altså, vi har gjort rigtig mange ting for at imødekomme det. Meeqqerivinni sulisunik amigaateqarneq akiorniarlugu pikkorissartitsinerit arlallit ingerlattaraluarpagut, soorlu ilinniaqanngitsut meeqqerivinni sulilersinniarlugit pikkorissaanerit ingerlanneqartaraluarput, taamatullu illoqarfinnit allaneersunut neqeroortaraluarluta. Narsarsuup Kangerlussuullu qulimiguulinnut mittarfinngortinneqarnissaannut Demokraatit siulittaasuata noqqaassuteqarnera nunaqarfinni taakkunani aqutsisut siulittaasuisa akuerisinnaanngilaat. Nunaqarfiilli taakkua siunissaat qulakkeerneqapallattariaqartoq aamma piumasaralugu. Maani Kangerlussuarmi, maanilu Narsarsuarmi mittarfissuit qulimiguulinnut mittarfinngortinneqarnissaat Kangerlussuarmi nunaqarfiup aqutsisuisa isumaqatiginngilaat. Aap, isumaqatiginngilara, aap, Narsarsuaq eqqarsaatigalugu. Narsarsuup taamaallaat qulimiguulinnut mittarfinngornissaa nunaqarfiup aqutsisuisa aamma akuerisinnaanngilaat. Uani heliportiinanngortitsinissamut oqalinnermi sulilu qanoq ingerlariaqqinnissami ineriartortitseqqinnissamillu ilusiliinngitsugut oqallinneq taanna assut akueriminaatikkaluarpoq. Nunaqarfimmiulli taakkua mittarfeqarfissuaqartut siunissartik nalornissutigimmassuk aalajangiisoqapallattariaqartoq aamma noqqaassutigineqarpoq. Neriuppunga qanittumi inernilimmik alloriaqqinnissatsinni Narsarsuup siunissaa pillugu aalajangiisinnaajumaassuugut ukiut naatinnagu. Massakkut mittarfeqarfiusut qulimiguulinnut taamaallaat atorneqalerpata inuerutipajaartussaammata nunaqarfinni taakkunani illorpassuit atorneqartussat aamma eqqarsaatigineqarput. Illorparujussuit imannak atortorissaarut allatulli atorluarneqanngippata heliportiinanngorini suliniarteqanngippat kialluunniit takusinnaavaa unittooriartornermik kinguneqartussaasoq. Kangerlussuaq qulimiguulinnut taamaallaat mittarfinngussagaluarpat sumut atorneqalersinnaanera nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasup akiuminaatsippaa. Taamaammat allanngortitsinissaq massakkut piffissaasorinngilara. Isumaqarpunga pissusissamisuussagaluartoq nunatsinni inuit 80, 100 000-illuunniit anguppagit tamakku sinnattut suliniutigineqartariaqartut. Taamaammat politikerit mittarfissuarnik eqqarsaatersuuteqartut allatut eqqarsartariaqartut maani Kangerlussuarmi nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasup kaammattuutigaa. Inissaaleqisut, suliffissaaleqisut angerlarsimaffeqanngitsut. Taakkua mittarfissuit pilersinneqassappata tamakkua nuannernerusumik inuuneqalerunnaarlugit allannguuteqarsinnaanngilaq. Folketingip nunarput pillugu ataatsimiititaliaani ilaasortat nunatsinni ulluni makkunani angalapput. Siornatigut nunatsinniissimanngitsut nunatsinni angalanertik Folketingimi nunarput pillugu oqallinnernut atorluassagaat ataatsimiititaliap siulittaasua Aleqa Hammond neriuppoq. Nunatta ullutsinni pissutsit isiminnik namminneq takusimallugit aammalu innuttaasut nammineerlutik oqaasertaliinerat imminnut tusaasimallugit isumaqarpunga paasinarnerusumik aamma ataqqinninnerusumik kalaallit inuiaqatigiit atugaanut oqallinneq tunngavilerneqarsinnaavoq Folketingimi. Ataatsimiititaliami ilaasortat Uummannami eqqaanilu Ilulissani aamma Nuummi aggustip qulinganiit 17-ianut angalassapput. Taavalu KNR-ip silarsuaniit nalunaaruteqassaagut, tassa Radioavisit ullormut aallakaatinneqartartut KNR-ip ikilisittussanngormagit. Akunnikkuutaartumik radioaviseqartitsisarneq ukiuni arlalinni KNR-ip ingerlatereerpaa. Pitsaassutsilli qaffassarnissaa sulisullu aamma anguniakkat nalimmassarnissaat pitsaanerulersinniarlugu allanngortiterisoqarpoq. Radioavisi siunissami ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut, arfineq-pingasunut aamma qulingiluanut aallakaatinneqartalissaaq. Ullormullu aallakaatitsineq pingaarneq ullup qeqqanut Radioavisi minutsinik 15-inik sivisussuseqassalluni. Ualikkut nalunaaqutaq marlunut aamma sisamanut nutaarsiassiisoqartassaaq Radioavisillu ullormut aallakaatitai nalunaaqutaq arfinermut naggaserneqartassapput. Sapaatit akunneri sanaanerini sapaatinilu Radioavisit marluusarnerat allanngortinneqassanngilaq, siunissamili nalunaaqutaq marlunut aamma arfinermut aallakaatinneqartassallutik. Radioavisip kalaallisut aallakaateqqaartarnera takinngorna danskisut aallakaatinneqartarnera taamaaginnassaaq. Aallakaatitsinermut pilersaarut nutaaq ataasinngornermi aggustip 20-ani atuutilissaaq. Ilulissanilu takornariat apummik illuikkiani Ilulissat timaata tungaani unnuinissaminnut aappaagumiik periarfissaqalissapput. Immikkuullarissumik unnuisitsisalernissami ukiup ingerlaneranut takornariaqarnermut siammartiterinerusinnaasoq Ilulissani takornariartitsisartut ilaannit World of Greenlandimit neriuutigineqarpoq. Soorlu apusiutinik atiseriarlugit pisuttuaqatigalugit imaluunniit qamuterilannik qimussimilluunniit angalalluta. Jakob Schütz Ilulissanut eqqaanullu takornarianut misigisassarsiortitsisarfimmi World of Greenlandimi takornariat misigisassarsiortittarneranni pisortaq oqarpoq. Qanorooq naatinnagu DM-ip aqagumut silamik ilimasaarutaa saqqummiutissavara. Qaanaamiit Nuup tungaanut nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni putsertarluni kujasinnerusortaanilu siallilaartarluni. Qeqertarsuup eqqaani seqinnertassaaq kujasi kangisimmik suffaqanngikkuni anorsarilluni. Marluk qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Paamiuni Kujataanilu nuianerussaaq siallerluni ualineraniilli atoruminarsilluni taamaattoq putsertarsinnaalluni. Sumiiffiit ilaanni avannaq kippasimmik suffaqanngikkuni anorsarissaaq marluk qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnertassaaq putsertarsinnaallunili arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortormiini nuiassaaq siullermik siallertarluni. Avannamik aamma avannaq kangisimmik suffaqanngikkuni anorsarissaaq sakkortunerusumik anoraasuartarluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Naluneqanngitsutut angutit Nuummi isikkamik arsarlutik pissartanngorniutileruttorput. Ippassarlu ullut pingajussaanni unamminerni sisamaasuni katillugit 24-eriarluni isertitsisoqarpoq. Ullumi unamminerit aamma aallartilluareerput. Qanoruorlu naariarpat Kussak 45 taavalu N48 unamminerisa immikkoortuisa aappaat malinnaavigisinnaavatit. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.